Þáttaskil urðu í rannsókn morðsins í Rauðagerði þegar albanskur karlmaður játaði að hafa orðið Armando Bekiray að bana. Lögregla telur að morðið tengist uppgjöri tveggja glæpahópa. 4000 manns fengu bólusetningu í dag með bóluefni AstraZeneca. Þar á meðal var Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar. Fjöldi fólks skoðaði eldgosið í Geldingadölum í dag. Heldur meiri kraftur í gosinu í dag en í gær, en náttúruvár sérfræðingur segir engin merki nýjar sprungur. Það gengur korkin í rekur að losa flutningaskipið Ever Given sem hefur þverað Suez-skurðin síðan á þriðjudag. Strandið hefur stöðvað alla flutninga annars fjölfarinn skurðin. Þingmenn sem sækjast eftir endurkjöri í kostningum fá ekki greiddan ferðakostnað frá Alþingi þegar 6 vikur eru til kjördags til að skapa jafnræði. Samkvæmt nýju frumvarpi nánast allrar forsætisnefndar. Komið sæl. Albanskur karlmaður hefur játað að hafa myrt Armando Bekiray í Rauðagerði í Reykjavík þann 13. febrúar. Til þess notaði hann stolna skammbyssu með hljóðdeyfi sem fannst í sjónum við strendur höfuðborgarsvæðisins. Játningin markar þáttaskil í málinu, segir saksóknari. Morðrannsóknin er sú viðamesta í sögu lögreglunnar. 14 hafa verið handtekin og eru með réttarstöðu sakbornings. Einn er enn í gæsluvarðhaldi en þeir voru 9 þegar mest var. 7 sæta farbanni og leit var gerð á 17 stöðum í tengslum við rannsóknina. Það vekur athygli og furðu lögreglu hversu víða þessi rannsókn teygir sig. En hinni grunuðu af 10 þjóðernum. Frá Íslandi, Rúmeníu, Spáni, Portúgal, Ítalíu, Litáen, Hvítárússlandi, Serbíu, Eistlandi og Albaníu. Lögregla til morði tengjast uppgjöri tveggja glæpahópa. Það hefur verið skipulagt og að því hafi komið nokkur fjöldi einstaklinga. Sá sem játaði á sig morðið er samlandi Bekirays frá Albaníu og hefur verið búsettur hér á landi í 7-8 ár. Hann og Bekiray höfðu verið í einhverjum samskiptum fyrir morðið, en lögreglan vildi ekki upplýsa hvers eðlis þeir voru. Framan af yfirheyrslum neitaði hann sök. En eftir því sem sönnunargögnin hlóðust upp, lét hann undan. Hann neitaði alla þangað til að hann var eiginlega svo sem komin upp vekk, svo maður segja. Lögreglan hefur verið óvenju þögul gang rannsóknarinnar, meðal annars af ótta við falska játningu. Það einhver sem ekki á aðildamálinu myndi stíga fram og játa sök til að vernda hinna. Lögreglan telur að játningi sé trúverðug og að hún marki þáttaskil í rannsókn málsins. Játning er mjög sterkt sönnunargagn en hún dugar ekki ein og sér til þess að brot teljist sannað. Játning þarf að vera studd öðrum gögnum og við teljum að við séum með þau gögn. Skotvopnið, 22 kalibera skammbyssa með hljóðdeyfi, fannst í sjónum umhverfis höfuðborgarsvæði fyrir 2 vikum. Byssan var skráð, en henni hafði verið stólið af réttmætum eiganda. Lögregla óttast að morðið kunna leiða til hefndaraðgerða og stigmagnandi ofbeldis í undirheimunum. Þann 18. mars var ráðist í aðgerði til að fyrirbyggja slíkt og njóta nú nokkrir sérstakar verndar. Já, við höfum allavega gert viðandi ráðstafanir. Þeir varandi þá sem við teljum þurfa sérstakar vernd. Búist er við að rannsókn málsins taki 2-3 vikur til viðbótar, en ekki komið í ljós hversu margir verða ákærðir. Auk morðsins og hlutdeildar í því eru til skoðunar tálmannir á lögreglurannsókn, auk þeir sem fíkniefni og skotvopn fundist við húsleitir. 4000 manns fengu bólusetningu í Laugardalshöll í dag með bóluefni AstraZeneca. Á meðal þeirra var Kári Stefánsson, forstjóri íslenskrar erfðagreiningar. 6 greindust smitaðir innanlands í gær, þar af var 1 utan sóttkvíar. Fjöldi fólks í sóttkví nánast tvöfaldaðist frá í gær, fór úr tæplega 700 í tæp 1300. Það munar 200 nemendur og starfsmenn Öldutúns skóla í Hafnarfirði, en nemandi í unglingadeild skólans var meðal þeirra sem greindust í gær. Nú eru 95 í einangrun með virk smit. Stjórnvöld buðu á dögunum út leigu á sóttkvíar hótelum, en frá og með 1. apríl verða allir farþegar sem koma frá rauðum löndum skikkaðir til að verja 5 daga sóttkví sinni í farsóttarhúsi. Stendt er að því að þessi hótel verði í Reykjavík. Það reyndi svo sannarlega á snörhandtök og gott skipulag í Laugardalshöll í dag. 4000 manns á áttræðisaldri fengu fyrri sprautuna af bóluefni frá AstraZeneca.
Þetta er 46 árgangurinn, 47 og 48 og svo ferða eftir svolítið eftir mætingunni, hvort við getum þá aðeins farið að svona pota í 49 árganginn. Og það varð úr að eftir hádegi var byrjað að bólusetja fólk fætt 1949. Já, það vék sér að mér brosmild kona með nál og sprautu í annarri hendinu og strakt mig í hægri öxluna. Kára líður vel með að hafa fengið bóluefni frá AstraZeneca, enda sé það jafn gott og öruggt og önnur. Í vikunni ákváðu heilbrigðisyfirvöld að nota það fyrir 70 ára eldri hér, enda engar alvarlegar aukaverkanir komið upp hjá þeim hópi. Þetta er gott efni og rannsóknir sína það, þannig að virkilega ánægilegt að landin kemur til okkar. Þetta er bara alveg æðislegt að vera, að nú er þetta skella á. Þetta gekk bara eins og smurð vel. Ertu búin að bíða lengi eftir þessu? Já, það er bara, ég er bara í rauðinni. Er þetta drauma efnið, AstraZeneca? Ég hef ekki tökst út í það. Bara tök bara það sem býst. Bólusetningar hér hafa dregist vegna framleiðslu tafa hjá AstraZeneca. Ríkisstjórnin skoða nú hvort Ísland geti sami við Rússa kaupa á Sputnik 5 bóluefninu fram hjá Evrópusamstarfinu. Kári segir tafirnar óheppilegar en minnir jafnframt á að margar þjóðir standi verð. Það er mjög stór undrasluð til þessa heims af okkar dýrategund sem að fara eftir bóluefni fyrir á næsta ári. Eða sé að vestran ríki hafa keypt 95% af öllu því bóluefni sem verður notað á þessu ári. Eftir viku verða þau sem fengu fyrri sprautuna frá AstraZeneca í dag komin með töluverða vörn gegn veirunni. En fullvernd fæst ekki fyrir en eftir seinni sprautuna. Það taka bara við 3 mánuðir þar sem lífið heldur áfram sinn gang og maður heldur áfram að haga sér í samræmi við ráðleggingar, sóttvarnir yfirvalda og síðan verður maður bólusettur og svo heldur lífið áfram. Fjöldi fólks hefur lagt leið sína að eldgosinu í Geldingadölum og Reykjaneskaga í dag. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, er þannig í nágrenninu. Kristín, eru langar raðir á leiðinu að gosinu núna? Já, þetta gos varð mjög vinsalt svona þegar að leið á daginn. Það voru frekar fáir hérna fyrir í dag og bara mjög fáir. En bara leið á svona hefðbundi vinnutíma var leiðin, þá fór að streyma hérna fólk á svæðið. Og við sjáum núna í bílaröðina, en þegar ég og Vilhjálmur Þór Guðmundsson myndatökumaður kom hingað á 5. tímanum, þá sást ekkit í bíla hérna á þessum stað. Það hefði náttúrulega verið gaman að koma inn í þessa beinu útsendingu aðeins nær uppgönguleið að gosstöðvunum. En hér bara svo mikið af fjöllum og farsímum að það náðast bara ekki sambandar. En fólk er náttúrulega mjög spennt að sjá gosi og það svolítið eins og fólk haldi þetta sé alveg að hætta. En við spurðum Kristínu Jónsdóttur náttúruvár sérfræðingi í dag og hún segir að gosi því ljúki ekki í kvöld eða morgun. Það er svona aðeins smá munur dag frá degi, heldur meira kannski morgun heldur en var í gær. En hérna, nei, við erum í raunin ekki að sjá nei merki að sé að draga mikið úr þessu. Smit sem greindist utan sóttkver í gær var hjá manneskju sem starfar í ferðaþjónustu og hefur í miklum samskiptum við þá sem eru við gosstöðvar. Sóttvarnalæknir varar við smithættu á svæðinu til að mynda sér hætta af snertismit af kaðlinum í brekkunni í Geldingadölum. Þá myndist hópar bæði á gönguleiðum og við gosið. Hann vill að fólk bíði með gönguferðar að gosinu og telur að áfram gjósi næstu vikur. Ég get ekki lofa því, við getum í rauninni voðalega lítið sagt um hvernig þessu mun vinda fram. En það er ekkit útlit fyrir allavega að það sé að hætta í dag eða morgun? Nei, það er ekkit útlit fyrir það. Framan af degi var norðanátt og þá fór gosmengun yfir eldri gönguleiðan inn í Geldingadali. Í kvöld á vindur að snúast meira í austanátt og þá færist gosmengun af eldri gönguleiðinni yfir á þá nýrri. Alla jafn er það þannig að í sunnanátt er að vindur blæs úr suðri til norðurs er engin hætt á gosmengun á gönguleiðinni. Sama máli gegnur vestanátt. Engin merkir nýjar sprungur í Geldingadölum. Það er raunni komið í ljós á vísindaráðsfundi í gær að þessi gervitungla insargögn sem við höfum verið að skoða að þau benda til þess að gangur þessi einungis grunnur á þessum stað akkurat það sem gosstöðarnar eru. Þannig að á öðrum stöðum eins og til dæmis í nátthaganum að þá virðist hann ennþá vera á þessu dýpi um 1 kilometri. Og alveg líklegt að það storkni, að það er engin hreyfing á neinu þar. Já, það er ljóst að því miður fyrir sóttvarnalækni að fólk er ekki að fara að hans svona tilmælum. Hér streymir og þið heyrir náttúrulega bílaumferðin hérna á svæðið. Og við tókum nokkra göngumentali sem ýmist voru að koma niður á gosstöðunum eða á leiðinni upp eftir. Það voru fáir með grímur, einhverju fullustu þó þeir væru með spritbrúsa og allir lofuðu að forðast kaðalinn þar sem er hætt á snertismiti.
það var bara þetta frábær upplifun. Já, bara magnað. Þó maður sé búin að sjá myndir en að labba upplifun að labba að þessu stórkostleg. Fólk þarf að fara að valja. Það situr ansi þétt sumstaðar. En hérna, en samt, fólk var ekkit alveg, ég held að fólk hafa samt reynt að passa sig svona mestu. Nú eru alveg heilu hóparnir á leiðinu. Já, bara aldrei sé svona marga. Nú er sóttvarnalæknir, hann hefur áhyggjur að það séu smit hérna og fólk séu ganga of þétt og kaðal sem allir að snerta. Hvernig líst þér á það? Maður bara að passa sig, það ekki? Það brött brekk, allir ekki að grípa í kaðalinn? Nei, nei. Ég bara snert ekki neitt og er í vettlingum og svo held ég bara inn í meira andanum. Það setur það sem mannbrotan og reyna að forðast kaðalinn. Nei, nei, maður passa sig bara. Kemur ekki við neitt og knúsar engan. Og svo erum við grímur í bakpokanum. Já, erum grímur í bakpokanum. Já, já. Hvernig leit þetta út þarna upp frá? Bara mjög flott og bara gaman að upplega þetta. Þú verður svona að vara við þessi svolítið smithætt að sé allir að koma við sama kaðalinn. Já. Hvernig var það? Það var reyndi að við fórum sko lengri leiðin, að má núna bara fara hana. Þannig að það var engin kaðall þar sko, eins og komið er. Og þá að veðri. Á morgun gengur í austan storm eða rok með hríð víða á sunnan og vestanverðu landinu. Og appelsýningul við vörun tekur gildi víða klukkan 17. Þá verður afleitt ferðaveður, bæði fyrir akandi og gangandi. Á Norðurlandi er hægari vindur og heldur minni úrkoma fram á nótt, en þegar veðrið gengur niður sunnan til aðfaranótt sunnudags, bætir bæði vind og úrkomu norðan til. Elín Björk Jónasdóttir, veðurfræðingur, fer yfir veðrið að loknum fréttum og íþróttum. En áður en það brestur á, ætlum við að segja ykkur nokkra fréttir til viðbótar. 400 metra langt skip þverar enn Suezskurðin í Egyptalandi. Á annað 100 flutningaskip bíða við minnið skurðarins beggja vegna og komast ekki leiðar sinnar. Enn hafa engar tilraunir borið tilætlaðan árangur við að losa flutningaskipið Ever Given sem þverað hefur annars fjölfarinn Suezskurðin síðan á þriðjudag. Fjöldi sérfróðra eru komnir á vettvang til að ráða ráðum sínum, en ljóst er að verkefnið er ærið. Flutningaskipið Ever Given er 400 metra langt, lengra en skurðurinn er á breidd. Skipið vegur 200.000 tonn. It's mostly the biggest size ship that's gone through the canal ever. And that location of the canal makes it extremely challenging. So no one's ever done that. Suezskurðurinn í Egyptalandi liggur á milli Miðjarðarhafs og Rauðahafs. Hann er á annað 100 km langur en styttir siglingaleiðin á milli Asíu og Evrópu umtalsvert. Áður en skurðurinn komst í gagnið fyrir 150 árum síðan þurfti að sigla suður fyrir Afríku til að komast á milli heimsálfanna tveggja með varning. Á annað 100 flutningaskip hafa beðið við minni skurðarins beggja vegna síðan strandið varð. 12% allra millilandaviðskipta er flutt í gegnum Suezskurðinn. Þar fara 50 skip í gegn daglega eða 18.000 skip á ári. Nánar verði fjallað strandið og sögu Suezskurðarins í fréttaskýringaþættinum Heimskviðum á Rás 1 á morgun. Þingmenn sem sækjast eftir endurkjöri í kosningunum fá ekki greiddan ferðakostnað þegar 6 vikur eru til kjördags samkvæmt nýju frumvarpi sem nánast öll forsætisnefnd Alþingis leggur fram. Verði frumvarpið samþykkt gildir það fyrir kosningarnar í haust. Öll forsætisnefnd ásamt áheyrnarfulltrúum að undanskildum Þorsteini Sæmundssyni leggur frumvarpið fram en tilgangur þess er að takmarka rétt þingmanna til endurgreiðslu ferðakostnaðar í aðdraganda kosninga. Þannig megi tryggja jafnræði með þeim og nýjum þingmannsefnum og stjórnmálasamtökum. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis, er fyrsti flutningsmaður. Heilbrigðisráðherra flutti Alþingi í dag munnlega skýrslu hertar sóttvarnareglur og síðan fóru fram umræður hana sem snerust að mestu kaup á bóluefni og stöðu bólusetninga. Ráðherra upplýsti að von vera á 4.800 skömmtum af bóluefni frá Janssen í apríl og hún sagðist hafa haldið að framleiðendur bóluefna væru áreiðanlegri. Síðustu tvo daga hafa þingmenn hins vegar rætt fjármála áætlun stjórnvalda til næstu 5 ára. Áherslubreytingar eru ekki miklar, en ráðherra segir afkomu ríkissjóðs rúmlega 130 miljörðum betri en í fyrri áætlun. Þá eru framlög til loftslagsmála aukin 1 miljard á ári til 2031. Fjármálaráðherra fagnar í ákveðum teiknum, en þingmaður Miðflokksins í fjárlaganefnd segir áætlunina hvorki fugl né fisk. Hér er ríkisstjórn sem er að fara inn í kosningar með þúsundur Íslendinga atvinnulausa og fjármála áætlun sem metnaðarlaus og leysir engan vanda. Þannig ríkisstjórn á ekki að styðja.
Fyrir umræðu lauk í gærkvöld og nú tekur fjárlaganefnd við málinu. Hlé verður nú gert á þingfundum og Alþingi kemur næst saman 12. apríl. Samningar Facebook og Google við ástralska fjölmiðla greiðslur fyrir afnot af efni þeirra hlýtur að hafa fordæmisgildi, segir háskólakennari í blaða og fréttamennsku. Samtökin fréttamenn án landamæra hafa farið í mál við Facebook fyrir að dreifa hatursorðræðu. Fjölmiðlar víða heim hafa orðið fyrir miklu tekjutapi þar sem tæknirisar á borði Facebook og Google hafa tekið stóran hluta af auglýsingatekjum þeirra til sín, meðal annars með því að nýta sér efni þessara sömu fjölmiðla. Áströlsk stjórnvöld samþykktu nýlega lög sem skilda þessi fyrirtæki til að greiða fyrir afnota efninu. Og nýlega gerðu svo bæði Facebook og Google samkomulag við fjölmiðlarisan News Corp slíkar greiðslur. Ég fagna þessu mjög og ég held að þetta hljóti að hafa sem sagt, fordæmisgildi að því að í þessu samkomulagi felst viðurkenning á því að Facebook sé að nota efni þessara fjölmiðla og þeir eigi rétt á hérna, greiðslu fyrir. Valgerður hins vegar ekki jafn sannferðum að þetta skili sér í auknum tekjum fjölmiðla fljótlega. Að þetta fyrirtæki það ver sína hagsmuni með kjafti og klóm og beitir öllum sínum mætti sem jú umtalsverður. Ég held að aðrir fjölmiðlar annars staðar í heiminum hljóti að fara að herja á Facebook og Google og eflaust eru mörg vera þegar byrjuð á því. Og það eigi líka við stjórnvöld sem þegar hafi þjarmað að fyrirtækjunum vegna brota á samkeppnislögum. En það ekki bara þau sem þjarmað að tæknirisunum. Samtökin fréttamenn án landamæra hafa nú kært Facebook fyrir að dreifa hatursorðræðu og röngum upplýsingum gegn greiðslu. Dæmi þetta var orðræða gegn Charlie Hebdo áður en hryðjuverka árás var gerð á blaðið árið 2015. Facebook on one side says commits not to circulate hate speech or false information and in the reality conspiracy theories hate speech are circulated massively on the social network. Kínversk stjórnvöld ætla nú að beita nýju breska einstaklinga og fjögur fyrirtæki viðskiptaþvingunum fyrir útbreiðslu lyga og misvísandi upplýsinga. Bretar og Evrópusambandið tilkynntu í síðustu viku nýjar viðskiptaþvinganir gegn fjórum ráðamönnum og einni stofnun í Kína vegna slæmrar meðferðar stjórnvalda í Kína og Úígúrum. Talið að 1 milljón Úígúra hafi verið lokuð inn í fangabúðum þar sem gróflega sé brotið á mannréttindum þeirra. Kínverjar segja þetta endurmenntunarbúðir og vísa á bug öllum ásökunum að illa meðferð á þeim sem þar hafast við. So,中国新疆地区存在强迫劳动，完全是子虚乌有，纯白无瑕的新疆棉花，不容任何势力玷污抹黑。我们反对任何外部势力干涉新疆事务。 和中国内政，反对基于谎言和虚假信息，以所谓新疆人权问题为由，对中方有关实体和个人实施制裁。 Well, we stand in total solidarity with the 9 individuals that were sanctioned today. It's not going to stop them, or it's not going to stop the British government speaking up about the industrial-scale human rights abuses taking place in Xinjiang. Þórhildur Þorkelsdóttir, fréttamaður á fréttastofu RÚF, hlaut í dag blaðamanna velun ársins. Velunin hlaut hún fyrir vandaðan fréttaflutning og viðtöl í tengslum við erfið og viðkvæm mál, meðal annars umfjöllunum björgunarafrek í Hafnarfjarðarhöfn, alvarleg mistök læknis á bráðamóttöku og kynferðisbrot gegn þroskaskertri konu. Tilkynnt var velun í fjórum flokkum í beinu streymi frá Blaðamannafélagi Íslands. Velun hlutu auk Þórhildar, ritstjórn Kjarnans, Orri Páll Ormarsson á Morgunblaðinu og Nadine Guðrún Jaki, fréttastofu stöðu 2 Vísis og Bylgjunar. Nánari umfjöllun verðlaunin má finna á vefnum okkar rúf.is. Í byrjun sumars verður 11.000 fermetra verslunarmiðstöð opnuð í gamla Sjafnarhúsinu á Akureyri. Áætlaður heildarkostnaður við breytingar á húsi og lóð 2,7 milljarðar króna. Húsið við austursíðu 2 hýstu upphaflega efnaverksmiðjuna Sjöfn. Langt er síðan sú starf sem lagðist af og hefur húsið gegnt ýmsum hlutverkum síðan þá. Fasteignafélagi Klettás keypti húsið í fyrra og frá því í haust hafa 40 manns unnið þar að miklum breytingum. Já, við erum búin að byggja við einhverja 1650 fermetra og taka mikið í burtu og vonandi að vera útkoma frábær.
Nú heitir húsið Norðurtorg og þrátt fyrir að vera í útjari bæjarins telur Pétur þetta góða staðsetningu til að byggja upp verslun og þjónustu til framtíðar. Já, við sem þekkjum Akureyri og búin að þekkja, vitum það að við þurfum að hugsa aðeins lengra heldur en bara stutt og við erum á því að þetta sé framtíðar staðsetning. Verslan er umfattalagasins og Ylfu verða þarna í samtals 3400 fermetra rými og áætlað er að opna þær 1. júní ásamt hraðhleðslustöðum fyrir Tesla-bíla. Þá segjast eigendurnir vera í viðræðum að fá matvöruverslun í húsið en nafn hennar fæst ekki uppgefið. Já, við sjáum það sem frábæra viðbót hérna í 3500 fermetra pláss sem við eigum í rauninni óleigt. Þá sækja þeir fast að fá á Norðurtorg aðra að tveimur heilsugæslustöðum sem ákveðið er að opna á Akureyri. Þið ætlaði að vinna hratt næstu vikunni? Já, það eru bara 60 dagar til opnunar, þannig að það er bara að drífa sig á stað, sko, það þýðir ekkert annað. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins hjá Eddu Sif Pálsdóttir. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta ætlar sér að vinna bæði Armeníu og Liechtenstein í undankeppni HM á næstu dögum. Við kíkjum til Ungverjalands þar sem undir 21 árs lið karla er á EM. Og sjáum fyrsta hóp kvennalandsliðsins í fótbolta undir stjórn nýs þjálfara Þorsteins Halldórssonar. Og þá förum við yfir hvað bar hæst í þessum fréttatíma. Þáttaskil urðu í rannsókn morðsins í Rauðagerði þegar albanskur karlmaður játaði að hafa orðið Armando Bekiray að bana. Lögregla telur að morðið tengist uppgjöri tveggja glæpahópa. 4000 manns fengu bólusetningu í dag með bóluefni AstraZeneca. Þeirra á meðal var Kári Stefánsson, forstjóri Íslenskrar erðagreiningar. Fjöldi fólks skoðaði eldgosið í Geldingadölum í dag. Heldur meiri kraftur í gosinu í dag en í gær en náttúruvár sérfræðingur segir engin merki nýjar sprungur. Það gengur hvorkinn í rekur að losa flutningaskipið Ever Given sem hefur þverað Suez-skurðin síðan á þriðjudag. Strandið hefur stöðvað alla flutninga annars fjölfarinn skurðin. Þingmenn sem sækjast eftir endurkjöri í kosningum fá ekki greiddan ferðakostnað frá Alþingi þegar að 6 vikur eru til kjördags til að skapa jafnræði samkvæmt nýju frumvarpi nánast allrar forsætisnefndar. Og þar með líkur þessum fréttatíma. Fréttir verða næst lesnar í útvarpi klukkan 10 í kvöld en nýjustu fréttir má nálgast allan sólarhringinn á vefnum okkar ru.is. Við þökkum ykkur samfylgdina í kvöld, verið þið sæl og njótið helgarnar. Á RÚF í kvöld. Milljarðastrákurinn er fjölskyldu og gamanmynd frá BBC byggð á samnefndri sögu Davids Walliams. Bregður. Ég veit að þetta hljómar eins og ég sé Brynjar Níelsson eða eitthvað sko, en mér raunverulega bregður hvert skipti sem þetta gerist. Hvað þetta með Brynjar Níelsson? Hann bregður svo mikið. Já, bara ef að brauðristinn í kvöld.